Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing tua jang kesurok keberan hamau lai dong, harum jang kesenong mau senram, kalat benet cikisnong ki bahab, hakathan nauba syadu kisnong, bamarkab bat keri Bangladesh, kum syakathan hat maudon bat rengku, kala pelong ikipai ba bakin hab banyat kejan, bat ban bujli, ya ki balaj bawan na Shillong. Hakajing hier jurep ke Batisi TV, lalap bakatnat PWD Roads, jang ke mau senram division, kala bo ya kajing tho, ban om syasyo banyat kali, haneng kejaka balatwa kesurok, namar kani kejaka kala syong senjar bat baro ki kali ki bawan na Shillong kila haban pensangen rod hapo mau lai dong kat ba ki kali ki bawan na ki thain lauba la penyang rod harum kani kejing tua bat hang neru la ker sendan ya kesurok ban om sha ya syo ki kali shaneng khnang ban lai na kejing mensaw habala poi ha kejaka batwa la yu i bau executive engineer jong ka Mausen Ram division uba iling do uladan rengkat bat kinong tre jong kani ka office ban senran langi u kontraktor ban siang de kinar bajrong ban yo pelai tangi kaliren handai namar ka jingjor palat uslap kani ka jing pentre ru kala thotno kum ban chupakan mau kani ka surok kala tua ha ka praterik mentau naitung arajar kat khandai ha ka baki kali baro kila sakot len bat ki pai ba kila ha ban suya da ka kjan kum joru ikimar ki mata la shupan ket de ki mat breu Apru kona tura Phi wan Shillong phi lek mana Shillong Menen ke jing e kya kikit ka ba ne ka bam ka di kedan em ka jing e Sebut ni juga phi menta phi lek che menta Sesenang Shillong phi wan na ke kali menta na Shillong Maruti bariat menta phi lek pa na e ba phi mla chu ka srok phi ka mla chu menta ke Hap sila Kamai halawa jinge par baga tua da jinjar persenjar nadu na ka tua nadu mensi sonde ke jing e menta phi lan batai jinjar kan tam saka slap kumne te kimar ero lu kena jinjar ni ke slap gini ki pejba pingkit che hasinong halawa na e giwan gini giwan na silong Shillong kadang slam kene ka jingking ke jing e ke kimar uki kam rem kai namar bai kit Tinggi kan kena step kalau step aduk ka setiap skill ngiroi ba. Ba ha jing yede ka jing yede ka jing ai ko ba. Ti tang ka bai kali nang chi hang ni na do ko kichi na do loba ka poi sopo tu ka po chung plan. Re nang ti pade hang ni ka poi sopo tu ka ba nang ni pade hang Islam ka long ko la long kembali Shillong ka jo. Jadi nak kata ka jing ai ba ka wi khamtam jing ai ka jing yede ka long ba khamtam ki nong pang jing sitom jing jar ka ki kelong tam kita men dina kata kadon subun ni kecik kecik ni kena jing slip ni kecik bat kena kecik kala sejia hi mal kapor om dei tang ban om tang tahu senam ni man kapor ke sejia ni ke menin senam hajar khatra ka nak kata ka sri komiti ke badai nak PSC kelawan berjuri pengenai rekat berku chief engineer tunjuk baru sekretari juga PWD bat ki engineer bat tunjuk naki member ng PSC chairman ng PSC kailangan menjurip ikan karyat mengajar bagi orang mabde mendak pa belang petre nak kaya kesukaan mereka susap kuman hadu utara Kena menong kena jinja kalau siap kena jinja kerja setiap siro biba Ada mengilap ni hadu mentah kasir impat ni bandan gano ke jing maramat tu nak kena kadau kalau ngamla batip nomor kadai jujur slap bat nalata ba ki nakaliang jong ki staff dese engineer usah Shillong tena kata kadau ki hapan pun engineer rangwan menin kesini wan tek tena nakaliang jong UMR jungiru ba ATM jomplang la pun engineer ka ki staff lebih bagi dewan tek ban mentre kamploi kene ka surok nang ba ki pat ba kin sok hakale kawan re kat adu mata
ngiragi iba mentah kina wan sedang menteri kena kita ka ke kejingdu nong jong ni ki pai ba nong sung jong ka thi ka thain na du nang ne na pang sne harum tang ki snong ka si kem dunai ki khat pra ko tli ki snong bat ada khenglang bat ki bodar baro khoi kala long ba san pol ne ho tli ki snong kata ka ki jingdu ko bakhau jong ki pai ba nong sung Gimar ki mata kum no kin ya kit haba. kata ken gimar ki mataru nang ne kilha pun siapa 3 kali na koi kali si koi kali si pas ban ke ban ai kit dikit jo ban kata ru yakinong khamtam kinong kit kinong pet namar ba what you khau na kajaka kindi jen ong ba kindi hakador ka ba kindi borobor ndai mata kil hapkiu san takala ni spot ka na kamata ba jing ainong ban pas na koi kali si koi kali Ton em kejing ik ba haba hab exchange ma kawai na Kadang dia baju flop ni dan dia balong ni surok lagi nak untuk kendau salia dan jumai besar. Kidan em kejing gimar ki mata kidan em ki balak kiu ya kimar. Kita ni wadah baik kali rom tahap cuma ni stay bo ni jaga slip ni stay up cuma jaga nang ni pat stay lah cuma jaga ko. Sporting kalat tam. Sudah kon me kidan em kejing wadah pi ki nong kamai kali ba ik ba ro. Kadang ni kecing ya. Kayak kejing kimil nanti kan osni rek kendap ni ka surok abang tang ikan jur slap. Tre ko pananget. Cuk apa ban cuk gila mentang ni ba nang ni pot building iban tre gila tre rom ban pelaki oman pelai datang kaliret. Dia kali lihat ya. Kena Tapi ni kejingjang lah dan berbuat. Aja berbuat hai mentang entah ni insyaallah nanti rom. Kalau cuma ni dia dia nam surat begini dan ni seperti long mat ni. Hai gini ba lagi het dia lah ni on training dan lại aku balik try lại balik lewat ni rom skam try. Kalau ada kalau bumi teng kambu ni kisah kejingma. Hai ngabo. Kalau tak pakai ni karet tak ada bahabi jutaan kali, jubam kali, kuat brio. Tik mentah ba ki mio kamai kin le kuna shong ba kin le bersini na. Hai shom ni bersini habis exchange api we bas bawan shillong. Men step ami anak teh, men poin ni lah exchange. Poin awan tu bas pat shong nang ni kit mas teh. Keno ka jangai nang ne jaka tua hadu haloba. Kalau bak kan 2 kilometer nang ni teh. Piwan da kai mene na shilong. masa Ha. on the taxi Peace. Le meno shilong. ni Itu nem kejing ba pi haba ka surok ni ka tua. wah gini itu lagu salat ni nong su kalau ni ini ni salat ni Te kumpi gru teman ke kejing ba pi hayai kejat mentah nang station ni. kami nong konstan dari salat ni kalau lihat masuk kita ni kita kuat dan sering mendak mendak ayat ni yarap ni juga sini ni untuk ani nadu bahtua kasurok telong ki pajba kisem jing jari na kaliang ban kin yai lenti kamtam ban kin lek celong kamtam ban kit mata marbam kamtam te kamtam na new slap bajur temta jenjar ban kin lek celong ru ikali hatu kasngi bajia ru kadai si sande ikali kadang don sesnong baro tikim don bakiu seslong takadau ki kam jenjar ye ban kin bakani kasurok kan dangsa kumni telong kam simpor ban tre de jenjar ban kipat ba te naga pang ke stom bro takadau ke hapan shua bakin wan nang kiru ki hapun kali shua don kali ni amban kit nong pang ban le selong takadau jenjar kadoru long ar benta jaka ban resep kali na lauba selong kasan spa ki haban resep adu arjar tam entai ngi kwa ba kin kampun kloi ka surok ban kinom ta than gen kabai kali yu pajba lane kano ka jinge u pajba kan yong ba kawai tigi kam kerpat ba kam kloi kan na kaliang jong ka sarkar ban kin pej ya ka surok kamtam ka kapnya karyat slop ru bejur Ria bak ria. Kalau di tom pajba jeng ke area jengi ke loba asuk. Tak itu pun sendiri senang. Saya kadang jumpa santo lane boke sendiri senang. Posisinya betang nak berta jeng kini betul. Kalau dah kini seru tak ni.
Taurat ni paiba kan. Di paiba berenduk long we kabam marbam mardi la sisanya be selong. Kimar gi mata baro tentang di konsisteman kinarot kau kini selasa kebanyu ke baro sisanya be na selong. Ada kali ke blok ni ke tak ya ke bam gede berkelak mentiu dor saya ke dor jika menurut bunyi pula banyak saknya lagi nanti data ini bagusan na kaliang bunyi ko apa government kan le kloi gini ram kelak penyerap nang bau pa la ban la di dia tentang di Jepang di sistem nak baca dor itu mau modi tagi bang ko bang cepat ya government. Ini slot government ni blame stuff. Mesti ada kaji lagi pun lagi deliberate. Dengan kata yang belajar deliberate tu, langsung saya nak fight dengan jemput dia saya teman. Ya ban kumpulan ini deliberate. Dan tidak bahaya harus sentuh sebenarnya. Nakai kan tahu ketua kan usurok. Tuan bapak nak jual selapran hari ini ki sini. Nakliang ka peludi kata peludi kan lek kuno yang mentah sport. Yang mentah teng sila tak ni ka temporary restoration. Kami nak ni ki clear. Ni clear bahaya teng saya perlah ni. Kelas sedang itu sembilan sedang bermobilisasi. Kemudian ngila orang ini kita berfight. Kemudian lah met komentar kasih yang selap dengan ni tak jenjah hewan. Dengan Saudiau bangan UI kini ke Surok nama Sunram cha Lauba ke Bahamosun kan Sudukut bangun rai ke jie yu paiba baro hakalit kawan cuki pada ke jingdang kam cuki ki paiba nong song snong ki basa ha ke benta jong dari Surok Sharum ki don kumpasau ko dari snong Tekini ki nong som snong barok sapu teli snong kila syam ya kene kecing ya. Hakalit kawan hakakit kaba. Pat kam sam e haba let ban kit iki nong pang. Ban yo iki jing sumar sa sor silong ban sya mo sendang lu kunjo. Ya ka jing kam ban marumat iki surok ngila pensyai ban ngila penpoi ke cik petip sa ka PWD na do tala palacis nem ngalong dukhot jong ka Public Accounts Committee ngalailam ka Public Accounts Committee pro ko we bakan le penjemo ban pe ya ni surok ban nila ai de ya kata ka jingdon kam na kalian ka committee ha ka PWD bakan le ban le ban marumat ban penbahaya kani namal kani da surok kala dukut ha usnem arajar kan ngriu Tenadu arah jar kan ngriu hado mentah uni usnem kim shuble